Hei, teie ees on Duubel Õhtulehe iganädalane filmisaade. Täna siseneme metatasandile. Nimelt räägime filmist, mis räägib teatrist. 21-aastane Alicia on oma elu jooksul sattunud teatrisse täpselt kahel korral. Me otsime töötajat endale kinoteatrisse 9 aastaks. Me otsime sind. Nüüd tahab aga kinoteater, et neiu vaataks 365 päeva jooksul ära kõik 2018. aasta teatrilavastused. Teater ei ole päris. Tere, minu nimi on Alicia. Ja teatris olen käinud elu jooksul 2 korda. Ambitsioonika dokumentaali eesmärgiks on vaadata, kuivõrd suureks kujuneb kultuurishokk inimese jaoks, kellele kõik Eesti näitlejad totaalselt võõrad. Tal ei ole mingisugust taustateadmist, mis saaks mõjutada, et kes on in, kes on out. Ta saab täiesti puhtalt minna hakata vaatama ja kujundama seda. Mis saab aga siis, kui kõik etendused on nähtud? Kas tavalisest Valga noorest saab peale eksperimenti kõrgkultuuri lahutamatu osa? Või on siiski ruumi ka oma endise elu juurde naasmise jaoks? Ma olen jumala norm naine tegelikult. Peaaegu emotsionaalselt stabiilne isegi. Küll tuleb aga tänane soovitus ilmselge märkusega, kui sulle kõrgkultuur meelt mööda ei ole, siis mine vaata pigem Zombielandi. Ma olen nii happy viimasel ajal öelda, et ma olen teatri vaataja. Imelik tundub. Nicolas Cage halvas filmis? Kes küll oleks seda osanud oodata? Una cerveza! Ühes koos Lawrence Fishburniga asutakse võitlema Mehiko narkokartelli vastu. Sellega kogu elamus ka piirdub. It's me. I got a problem. Man, have you lost your natural mind? Rotten Tomatoes skoor 22% ning nagu kombeks on IMDb's pisut lahkem skoor 5,4 punkti. ¿Qué onda, amigo? Lisaks veel jõuavad kinno, komöödia, tüdrukuid on igasuguseid, õuduskomöödia Zombieland 2 toppelt lask ning animatsioonikomöödia Playmobil punkt film. Jätkuvalt ma ei tea, mis värk nende punktidega on. Ning see oli Duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!